Teraz wykopałem przedmiot, który jeszcze jest w tej bryłce. No właśnie, co to jest? Tego dowiesz się z dalszej części tego filmu, a film nakręciłem już w kwietniu tego roku. Jednakże wstrzymywałem się z montażem i publikacją, gdyż czekałem na opinię eksperta dotyczącą tego przedmiotu. A więc sprawdźmy, co znalazłem. Cześć, witam Was wszystkich na kanale Przygody Starskiego z wietrznego pola, na którym byłem ostatnio. A witam Was po południu. Mam 2-3 godziny szperania w ziemi, także nie tracę czasu. Zapraszam Was do wspólnej przygody. Zaczynamy. No, wreszcie jakaś większa moneta. Nie takie maleństwa. Bo dotychczas z tego pola to miałem jakieś małe monetki. Kurde balas, ale zjedzona moneta. Ciężko jednoznacznie stwierdzić, jaka to jest moneta, bo jest naprawdę w fatalnym stanie, ale ja tutaj u góry widzę koronę i widzę takie liście od wieńca, wieniec po obwodzie, tak jak było to w monetach, na monetach z Księstwa Warszawskiego. Kurczę, może to być 3 grosze Księstwo Warszawskie. Ale to kamera tego tak nie złapie, jak ja to widzę na żywo. No, fatalny stan. I co to jest? Podkładka z gwoździem? Serio? No nie no. Ale jaja. No tak, gwóźdź się jeszcze rusza. Ale fal start. Dobra, wykopane za pierwszym razem. O! I wyskakuje znowu papiak. Ta podkładka z gwoździem. Kurde! Dosłownie to było 10 metrów poprzednia. Kolejny raz dosłownie na wierzchu. Ja kopię, a to leży w tej suchej ziemi na samym wierzchu. Myślałem, że to będzie znowu papiak, a to jest guzik, ucho zachowane.
Płaski guzik. Płaski, gładki. I płaski, i gładki. Cokolwiek na nim było, jest już nieczytelne. Od spodu dookoła po obwodzie coś w ten deseń jak w kopiejkach. Jest taka otoczka, to tutaj jest otok z listków laurowych. No taka nieczytelna plomba ołowiana. Tylko tyle co po odczyszczeniu z ziemi. Nic więcej nie widać. Idę i taki dziwny sygnał przebijający. Już miałem kopnąć, a to przebijało, bo moneta na wierzchu leży. Cóż to jest? Niewiele na niej widać, ale skoro wszystkie znaki na poprzednim wypadzie wskazywały na teren po Rosji carskiej, no to też pewnie jest 1/4 kopiejki. Malutka średnica, moneta nieczytelna, z ładną panierką na wierzchu. Kolejna malutka moneta, zagięta w pół, jak łódeczka wygląda. Piękna, szmaragdowa patyna. No niestety, moneta nieczytelna. Teraz wykopałem przedmiot, który jeszcze jest w tej bryłce, ale dosłownie wykrywacz, przesuwając się cewką nad tym przedmiotem, tak walił mocnym dźwiękiem do słuchawek po uszach, że to masakra. A co to jest? Jakaś kula? Co to jest? Kurde. Co to ma być? Jakieś wzorki są. Z jednej, jak i z drugiej strony. Taki beczułkowaty kształt, a z tej strony jest płaskie. Właśnie z tymi wzorkami. Co to jest? A więc co ja znalazłem? Czym jest ten przedmiot? Okej, nie będę trzymał Was dłużej w niepewności. Jest to beczułkowaty odważnik kupiecki. Jego pochodzenie to epoka starożytności, IV-V wiek naszej ery. Używany był on przez kupców z okresu schyłku Cesarstwa Rzymskiego bądź początku panowania Cesarstwa Bizantyjskiego. Jeśli udało Ci się znaleźć podobny odważnik kupiecki, napisz mi w sekcji komentarzy cokolwiek o swoim znalezisku. A jeśli podoba Ci się moje znalezisko, wyraź swoją opinię, a ja chętnie ją przeczytam i porównam z opinią eksperta. Na wierzchu leżał połamany, pokiereszowany, niekompletny, ale wydaje mi się, że to jest szklany korek od karawki. Tak się zatykało karawkę
Nie wiem, czy podzielacie moje zdanie na ten temat, czy nie. Ale takie mam wrażenie, że to jest od tego. Poprzednim razem na tym polu miałem całą, kompletną podkowę. Kolejny wypad na to pole, jest znowu cała podkowa. Ostatnia kreska baterii. Dobrze się składa, bo i tak już zaraz kończę. Jeszcze tu gdzieś coś się kryje. Chyba wyszło. Wyszło z dołka, czy nie wyszło? O! Gdzie to było? No co, jest coś piszczało? Co to, glizda? Co to? O, proszę bardzo. Był akcent Rosji carskiej, jest i akcent polski, a dokładnie okresu międzywojennego. No i dobra, oczyściłem tyle o ile szczoteczką. Jest piękny 1 grosz z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Jak ja lubię te monety. Nie no, czytelna jest. Polska. Widać? Polska Rzeczpospolita. 1925. Super, kurde. Tego mi brakowało. Jest kolejny sygnał. No znowu dżownica strzeże mi tutaj przedmiotu i widzę krążek. Widzicie? Rancik. Zaraz przełączę się na drugą kamerę i rozpakujemy to razem. I rozpakowujemy. Ja już widzę. Widzicie to? Zaraz wam pokażę. Moment. Tutaj był przed chwilą dołek z 1 groszem. 1,5 metra dalej jest drugi dołek. Tada! Ha! Ale fajnie, co? Jak to ładnie wygląda. 1 grosz i teraz trafiłem 2 grosze z drugiego dołka, który znajduje się 1,5 metra od tego pierwszego, poprzedniego. Wspólnie jest 3 grosze razem. Okres dwudziestolecie międzywojenne. Ale jaka piękna patyna. Kurde, ta dwójka jeszcze piękniejsza od tej jedynki. I sprawdźmy, który to rok. ...1930. Jak ślicznie to się prezentuje. Wow. A przy okazji tego świetnego znaleziska, jakim jest te 3 grosze w 2 monetach, chciałbym was zaprosić na odcinki, które ukażą się w przyszłości, bo jadę na wyprawę do lasu, kilkudniową wyprawę, spotkać się z Darkiem z kanału Golden Boy Poland. Zapraszam serdecznie na nasze wspólne przygody z Darkiem z kanału Golden Boy Poland. Głęboko na 25 cm mniej więcej. Też mocny sygnał. Mocny, waliło. A to wiecie, co to jest? Kto rozpoznaje już kształt? Tutaj przewód wchodził i był skręcony na stałe. A tu część klemy od akumulatora. Znaczy się w sumie klema na akumulator zakładana.
Przewód plus lub minus w samochodzie zakończony był taką klemą i się zakłada na akumulator. A cóż to? A któż to? Mały guziczek pompowany. O, jeszcze takiego nie było z tego pola. Były gładkie, płaskie, a pompowanego jeszcze nie było. O, ciekaw jestem, czy po oczyszczeniu coś będzie na nim widać ciekawego. I co ten guzik pokazuje? No nic. Gładki z tej strony całkowicie. Od drugiej strony przebijają jakieś napisy, ale na chwilę obecną nie widzę. I cóż to się srebrzy? A kurde! 10 groszy. 10 groszy, 1963 rok. Polska Rzeczpospolita Ludowa. Kurde! A mówię, jak już zobaczyłem srebrną krawędź, to już się cieszyłem, że to będzie srebrne 10 kopiejek. Ale falstart. Średnica podobna, kolor ten sam. Jeszcze się tak świeciła ładnie spod tej ziemi. No nic, jest 10 groszy. I tak przy tej 10-groszówce będę się już żegnał z wami, bo już jest koniec pola. Cieszę się, że byliście ze mną na dzisiejszej przygodzie. Co wyszło z dołka, to wam pokazałem. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu, do następnej mojej przygody. Cześć!